Umntwana oneminyaka elishumi uLwandle Msibi wazalwa engenasiphene kodwa ubomi bakhe batshintsha ngesaquphe seneveki ezimbalwa ezelwe. Xa eneminyaka emibini oogqirha baxelela umama wakhe ukuba unesifo esingaqhelekanga esibangela ukuba akhule amathambo ongeziweyo emzimbeni kwindawo ekungafanelekanga ukuba zinamathambo. Ngoku uLwandle uxhomekeke kumama wakhe ngayo yonke into njengoko engakwazi ukuzenzela nto. Umdidiyeli weendaba zethu Zwiki Cetywayo usenzelele ngxelo. uLwandle Msibi uphila nesifo esingaqhelekanga i-fibrodysplasia ossificans progressiva esibizwa nge-FOP ngamafuphi. Waqala ukuvela amathambo, I don't know, some lumps on the head, and then ngaba worried kakhulu, ngaya kudokotela wantshela ukuthi no, akusinto le ngawara ngayo, and then I let it slide. A few years later then umqolo wakhe bongamove, and then her shoulders couldn't move as well. That's when we found out that only isifo esibizwa i-FOP mayiphelele bathi fibrodysplasia ossificans progressiva. Le ntwazana ithi iyakuthanda ukudanisa kuba kuyenza ifunde ukushukumisa umzimba, yaye xa ikhulayo inqwenela ukuba ligqwetha ukuze incede abantu ngeengxaki zabo. Dancing is nice because you get to learn how to move yourself. I want to become a lawyer because I want to solve people's problems. Umama wakhe uthi uLwandle luxanduva lwakhe ngoku lwemihla ngemihla njengoko kungekho nto akwazi kuzenzela yona ngenxa yamathambo asemqolo kwaneengalo ezingakwazi kusebenza. I-challenge yami ukuthi angitholi rest because yonke into afuna ukuthi uyayifuna ngiyamenzela, ukudla ngiyamenzela, ukumvisa ngiyamvisa, i-toilet ngiyamhambisa, ngiyamgezisa, so she basically can do most of the things herself. My life revolves around her. Kodwa ngizoyenzani? This is the life that I need to accept. Ukuthi ngumntana also, and I have to take care of her and make her understand ukuthi nayo uso azamkele nayo. Kambe uGqirha Spencer osebenza ngezifo ezifana nesi ebantwini weSebe lezeMpilo eKapa kwisibhedlele iGrooterschuur usichubele kwisikhwebu solwazi lwakhe ngesi sifo. Fibrodysplasia ossificans progressiva, or FOP for short, is a genetic condition that is characterized by the formation of bone in the body in places where it shouldn't be, like for instance the muscles or the joints. These bony lesions start off as small, little painful and sometimes red and inflamed little lumps that we call a flare, and once these flare resolves, it usually develops into a bony area. And as you can imagine, initially it might just be a little bump, but as those bony areas start getting more and more, the flares increase, it might be in more parts of the muscle and it might be across joint, and that will ultimately impair a person's mobility. Nakubeni uFlora eyamkele impilo yomntwana wakhe, kodwa usaphila noloyiko lokokuba ngenye imini angavuka ephinde wakhula amanye amathambo, nto leyo enokubangela ukuba angaze aphinde akwazi ukuzihambela. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZuki Cetywayo, ndiseMuvangwa Extension 5 eVanderbilt Park.